Maluhod po. Sa ngaran ka ng Ama, sa Anak at Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas man sa mga puso. Sa pagpasalamat, huli kan ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo ka sa imong pangaipo di sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging maray na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan na sila utoban sa imong kabutan. Natamanon an kinaaban. An kapalibutan nagasakit. Huli kan sa mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan mina. An padusang balik kan sa pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilawing pag-init kan kinaaban. Huli kay ni, naglawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuwakan bulkan asin ipang matarakalamidad. Di kayo bibirikan kundi ka mamoto na Ama, sa imo kami minahagalin kapatawaran kan sa mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mga namomutan asin mga pagrugaring, sa piligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhaning tao. Antabahin mo kayong magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señor Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señor Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señor Salvación. Ipamibig mo kami. Pamibi sa obileo kan Joses kan Legazpi. Mamumoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 35 taonin sa mong pagiging diocese. Pinayaan mo kami kaining komunidad pagtubod. Tukdoy kayo maging simbahan na sinodal. Asin gibuwa kay mga saksikan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayin mo kami, kay ito, ngunyan asin sa kod paman. Patalabuwa kami sa pagtubod, papagdanayan sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamol sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padago sa pagmisyon. Palaadaan puso mi na maging siring sa puso mo. Tangani magkaming padi, propeta asin hadi para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo kung niya mo. Amen. Nuestra Señor Salvación. Ipamibig mo kami. San Gregorio Magno. Ipamibig mo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibig mo kami. Pamibi para sa katuninongan kan sa kinaban. Mahera ko na sin maugayo na Ama. Day ka na masasabotan din si Isay man na nagasabwagin iriwal. Day pwedeng mag-ako sa imo. Ang si Isay man na namumuot sa biolensya. Bantay kami sa samong kamugtakan. Na binabalo nin mabangis sa kahurasaan, biolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian. Nabuksan ang sa mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray mamigbidan ang mga aldaw ng seguridad asin katuninungan. Lugod pa man sa Santa Maria, ina ng kaligtasan asin rey ng katuninungan. Tabangan ang gabos sa nagkakapot ng mga armas na nakakagadan asin kakalupog. Nabutasan na ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas ng kapangyarihan sa katawuhan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan buhay. Surgon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan ng mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabo sa tawo. Na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninungan. Sa tabang kanyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang sa to, magpuon ng God na dayupot na maglakaw, sa dalan ng tunay na hustisya, pagkaherak asin katunungan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos ng dugo kan sa imong banwaan, inigabo sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe ng katuninungan. Amen. Sa ngaran ka namasin kan Anak at Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Isabay man yato sa misang ini ang natin ng tensyon. Pasalamat sa kahagadan ni Miss Gemma Alcantara Lieven family, Jose Pinilus Jr. and family, Balyatan family, Maribek Mecalier, asin for the gift of life of Ernesto Basilia Jr. sa kahagadan kan Basilia family, special intention for good health of Ismael Bañadera Jr.,
Siring man para sa kapay nga luan kan kalagkan mga minasunod. Charlemagne Joseph, para all souls in purgatory, Ranulfo, for second death anniversary, and Erlinda, sa kahagadan ni Carlo Magno M. Diaz and family. Yung Mariano, Canacendi family, Carlos, ni Dada Johnson and children, Gloria, Maria Beatriz and Janmer, sa kahagadan kay Murillo family, para man sa kapangan kang kalag ni Josefa asin sa kabos na kalag, Verna asin Godfrey, sa kahagadan kay Beliasa family, Jose Jr. kan Borromeo family, Isaiah Matthew, Asher Dane, kan Basilia family, Raul sa kahagadan ni Marilyn Diaz, All Souls, Milor Giovanni, asin Marisa, sa kahagadan ni Marivic Micalier, Leonida, sa kahagadan ni Frencia Aringo, siring man para sa kabos na kalag sa purgatorio, sa kahagadan ni Mario Lieva Alcantara and family.
Diyos maray na agas na lugabos mga tugang. Ngunyan iyon ay kakinseng Domingo kan ordinaryong panahon. Ngunyan na Domingo, iniimbitaran kita na pagurup-urupan sa itong pag-ako kan tataramo ng Diyos. Siring kan pisog na isinabuag sa manlain-lain na daga, ang dataramon padagaw sa tinataw sa to. Alagad ang bunga nakadepende kung gurano kabukas at ng mga puso sa pag-ako kaini. Hagado niya to sa tuwing kagurangnan, nagibuhan niyang mabinunga ang sa tong mga puso. Andam na ako ng siyang kataramon, asin mahiling sa satuyang buhay. Banwaan ng Diyos sa selebrasyon, pamamay Reverend Father Leandro P. Morillo, matindog po ang gabos asin sa magmang tingog, sa rabay niya itong awiton, ang awit sa pagpuon. Pagkamuot sa kagurangan, ang banwaan sa iya, tiripong kunyan. Umamon, asin sa mahon, Diyos sa malangit ko. Umamon, awitan at kagurangan, gabos na irukyaw sa bilog na kinaman, ang Diyos na kaglalang, ang Diyos na kaglalang. Inanyugan kagurangan, tataramon ay buhay sa tong irukyaw. Awitan umamon asin irukyaw, ang Diyos na makakamhan. Umamon awitan ang kagurangan, gabos na banwaan. Irukyaw sa bilog na kinaman, ang Diyos na kaglalang, ang Diyos na kaglalang. Sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Jesu Kristong kagurangnan ta, an pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu, Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya na di ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako nito'y pamigbi sa kagurangan ng Diyos. Mahirap malugod sa to ang Diyos na makakamhan ng sin pakapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang
Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katuninungan, sa mga taong marahay ang buong. Inumumami ka, rinumpiyaw ka, sinasambami ka, pinapamuraway ka, pinapasalamatan ka, muli ka, dakula mo, kamurawayan, kaguram na Diyos sa ating langit mo. Sa mga kakaman, kaguramdan ang ibutong Jesucristo, kaguramdan na Diyos, Kordero ng Diyos, aking kanaman. Ikaw na nagpaparang kang mga kasalanan, kang kinamang kahirapin kami. Ikaw na nagpaparang kan mga kasalan, kan kinamang ako at sa mong pagimahera. Ikaw na nagtutukaw sa tuog na naman, kahahirapi kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan orong kahalangkaw. Jesucristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kay Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na nagpapahiling kan liwanag lin sa imong katotohan sa mga nalalagalag na makabalik sinda sa dalan, tawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod, na itong mga salungat sa ngaran na ini, sikwalon, asin itong mga angay digdi, sunodon, huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Iniladawan ni Propeta Isaías ang tataramon kan Diyos siring sa uran, na nagtataong buhay sa daga. Inaasigurar kita na di kita mabalik sa iya, na dahil napapangyari ang sa iyang kamauotan. Hinanyugon niya to ang enot na mabasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ulay kang kagurengnan, ang sakong tataramon siring sa niebe saka sa uran, na nagumpa hali sa langit. Nganing baribiyon ang daga, pinapatalubo ninda ang mga tinanong, na minatao ning banhi, na isa sa buwag, asin minatao ning pagkakan. Siring man ang tataramon na sakong sinasabi, di iyan mabalik sako na mayo ning bunga. Gigibuon ka iyan ang gabos na sakong ipinapagibo. Ang tataramon kang kagurengnan, Salamat sa Diyos. ang banhi nahulog sa daga asin nagbunga. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Dinadalaw mo ang daga asin pinapasagal, pinapayaman mong marhay. Ang sapa kan Diyos, pano ning tubig. Inaanda mo ang sa indang trigo, tasiring ang pag-anda mo kaiyan. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Ang mga kali-kali pinapatubigan,
Sinasarama ang inarado. Huli kang tagiti, minapalumoy mo. Ang mga nagtutubo, binibindisyonan. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Kinukurunahan mo ang taon kan sa imong karahayan. Ang mga inagihan mo, dinadalihigan, ning kasaganaan. Dinadaligihan ang mga sabsaban kan disyerto, asin hinahagkusan, ning kagayagayahan ang kabuludan. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Nagugubingan ang kapatagan ning mga karnero. Ang mga kababan natatahuban ning trigo. Mapangganang nagkukurahaw, asin nagaawit. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbubunga. Sa ikaduwang babasahon, si San Pablo nagtataram, manungod sa mga linalang na naghahalat ng pagtubos. Sinda naghihiras kan paglaom, sa kamuraway naghahalat, sa tuya gabos. Hinanyugon niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ibinibilang ko na ang mga kasakitan ngunyan na panahon. Dainanggad ikakapantay sa kamurawayan na iahayag sa to. Ang gabos, linalang tudok sa puso na naghahalat na ihayag kan Diyos ang sa iyang mga aki. Kinundinar na mawaran nin katuyuhan ang linalang. Bakong huli sa kagustuhan kan linalang, kundi huli sa kabutan nin Diyos. Alagad igwanin paglaom na ang kamurawayan na katalingkasan kan mga aki nin Diyos. Aramta na ang sagod mo niyan ang bilog na linalang nagaagrangay sa kulog. Arog kan babaeng kinukulog kung nangangaki. Alagad, bako sana ang bilog na linalang ang nagaagrangay, kundi kitaman na nag-ako kan espiritu na iyo ang enot kan mga regalo nin Diyos sa to. Sa satuyang buot, nagaagrangay man kita, mantang pinaghahalat taan Diyos, nagibuhon kitang mga aki niya, saka tutubuson ang satong hawak sa pagkagapos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ikaw kaburang nanandalan na sinumay, ikaw ang katotohanan. Buhay na daig kasapuran inatamo sa nagtutubod sa imo. Hallelujah, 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 hallelujah. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susug ki San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan aldaw man sa nangidto, nagluwas sa harong sa Jesus asin nagtukaw sa tampi kan danaw. Tiniripunan siya nin kadakol na tao kaya naglunad siya sa sakayan asin duman nagtukaw mantang ang mga tao nasa baybayon. Nagtukdo siya sa indanin dakol na bagay sa paagi nin mga parabola. May sarong paraoma na nagsabwag nin banhi. Mantang isinasabwag niya ang banhi, nahulog ang iba sa dalan. Nag-abot ang mga gamgam asin tinukaid to. Ang ibang banhi,
nahulog sa lugar na magapo. Nagtambo tulos ito, kulita manipis ang daga duman. Alagad pagsirang kan aldaw, nagkaaralang ito, kulita dai nakagamot nin hararom. Anibaman na banhi, nahulog sa katunukan. Pagtambo kan mga tunok, pinuot ang mga banhi. Alagad ang ibang banhi, nakasabwag sa matubang na daga, asin na bunga. Ang iba, mananggatos ang bunga. Ang iba, 60. Ang iba, 30. Nagsabi si Jesus, an may talinga magdangog. Dangan, dinulok si Jesus kan mga disipulo, asin hinapot. Tadaw ta, mga parabola ang ginagamit mo sa pagtukdo sa inda. Nagsimbag si Jesus, sa indo ipinapasabot ang mga hilom kan kahadian ni langit, alagad sa inda dai. Kulita ang siisay man na igwa, tatawan pa nindakol. Tanganing urog pang magkaigwa, alagad ang siisay man na dai, kukuahon pa ang pamaski ang kadikit na nasa sa diri niya. Kaya parabola ang ginagamit ko sa pagtukdo sa inda, dahil ta nahihiling ninda, alagad dai namamaanan. Nadadangog ninda, alagad dai naghihinanyog o nasasabutan. Kaya nauutob sa inda ang sinabi ni Isaias, totoo, madadangog nindo, alagad dai kamo makakasabot. Totoong mahihiling nindo, alagad dai kamo makakamaan. Ulita kulapos ang isip kan mga tawong ini. Tinatahuban ninda ang sa indang mga talinga, pinipirong ninda ang sa indang mga mata, tibaad sinda makamaan o makadangog o makasabot, dangan magdulok sa ko nganing paumayan ko. Alagad, mga paladan kamo, hulitan mga mata nindo nakakahiling, ang mga talinga nindo nakakadangog sa katotoohan. Sinasabihan ko kamo, dakol na propeta asin matanos na tawo ang buot ng God, makahiling kanay hiling nindo, alagad dai nakahiling, asin makadangog kanadadangog nindo, alagad dai nakadangog. Sabuto nindo ang kahulugan kan parabola kan paraoma. Itong mga banhi na nahulog sa dalan, garo itong mga tawo na nakakadangog kan tataramon, dapit sa kahadian, alagad dai nakakasabot. Minaabot ang demonyo, dangan inaagaw ang isinabuag sa puso ninda. Ang mga banhing nakasabuag sa lugar na magapo, garo itong mga tawo na maugmang minadangog, saka minaako tulos kan tataramon ng Diyos. Alagad dai nakatadom nin marhay ang nadangog, kaya dai nahaloy. Pagabot kan karibukan o kasakitan dahil sa tataramon, minabaya tulos sinda. Ang mga banhing nakasabwag sa lugar na matunok, garo itong mga tawo na nagdadangog kan tataramon, alagad ang tataramon pinupuot kan mga kahaditan sa buhay na ini, asin kan pagkamuot sa kayamanan, kaya dai nagbubunga. Alagad ang mga banhing nakasabwag sa matubang na daga, garo itong mga tawo na nagdadangog asin nakakasabot kan tataramon ng Diyos, namumunga ng God nindakol, aniba sanggatos, aniba 60, asin aniba 30. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa lambang pagsimbata, ang mga pigsasabi kan commentator, inanyugod niya to ang tataramon kan kagurangnan. Maghinanyong kita kan mga babasahon.
an parabasaman sulektor masabi, ini ang tataramon nin kagurangnan o tataramon kan kagurangnan. Duro Domingo yan, usumain man kita, minsan nagsasadiri kita magbasa, magdangog kan mga tataramon na ini. Pero nag-iisip kita, ano ang nangyayari? Nabago daw kita, nagkagawa daw na epekto so pagdangog ta kan tataramon o so pag-adal ta kan tataramon. Kung minsan nadadangog ta sa iba, marasa pangaya, aluyo ni kikasisimba, dahi man nababago. Marasa pangaya, siging aradal kan tataramon, dahi man nababago. Ano talaga ang nangyayari? Ining parabola mga tugang, nagtataw sa tuya nin ni pag-agyat na pinapasabot na ang tataramon na ini garubaga banhi na isinabuwag nin Diyos sa satuya. Alagad kita sudaga, supuso ta. Kita so klase kan daga. Anong klaseng daga ika? Duman sa parabola, tinawanan nin kagurangan nin description. So, sa tuyang disposisyon. Sinabi niya, garungaya, apod ka ini, nahulog sa dalan na pinagtikmakan na matagas na daga. Garungaya sa magapo nahulog sa banhi. Garungaya sa matunok. Alagad igwang sarong magayon sa magayon na gabon na daga, fertile soil. Ito naging mabinunga. Iyan. Kaya tatandaan ta, ang tataramon kan Diyos, regalo kan Diyos. Itinatao sa tuya, tanganing magtaunin buhay, tanganing mabago kita. Magpasalamat kita tayaon ang tataramon kan Diyos. Pero, sabuton tama na igwa kitang kooperasyon. Baka usan ang nagdadangog, kundi igwang klaseng apod ka receptiveness. Paano ka nagdangog? Paano mo inako sa tataramon? Tandaan ta, sabi duman sa inot na babasahon, ang tataramon kan Diyos, siring daa sa niebe asin sa uran, na pinapahugpa kan kagurangnan sa daga, tanganing maging matinubang sa daga, maging fertile soil. Ang tataramon niya, daing minabalik na daing resulta, na daing bunga. Kaya isipon tatulos na su Diyos ang nagtatrabaho, su grasya kan Diyos, iyo ang naghihiro kan sa tuyang isip asin puso, tanganing su tataramon niya may bunga. Day kita maghadit, day kita madisganar sa satuya man o sa iba, na kung minsan garo day ta nahihiling subunga kan tataramon kan Diyos. Garo magaday kita nababago, garo warang nangyayari sa pagparadangog ta kan tataramon. Tibaad, ika mismo day mo sa nahihiling na may nangyayaring pagbabago sa puso mo asin sa isip mo. Tibaad, bako sa nang reparo kay maray, pero igwanang nangyayari dyan. Siring man sa iba, day kita madisganar. Day ka madisganar sa diri mo, day ka man madisganar sa iba. Minsan na uyam kita sa iba, taday ta nahihiling, sulinalauman ta sa inda. Ano na nga ining taong ini? Day na nababago, yung ngayon mga ugali. Gururang na lamang, day nagkabarago. Day kita maghusga. Ta ang Diyos ang naghihiro, ang Diyos ang nagtatrabaho. Pero minsan nga, su Diyos ang naghihiro. Sinisiguro niya na igwayanin bunga, pero sinasabihan niya man kita na igwanin man lain-lain na klase nin daga. Igwanin man lain-lain na disposisyon. Iyan sa tuyang kooperasyon. Anong klase ang pagkooperar mo? Anong kooperasyon mo? Tanganing ining trabaho kan Diyos.
mahimo. Kumbaga, totoo ang Diyos ang naghihiro. Iyo ang nagpapatubang, iyo ang nagpapatadubo, iyo ang nagtatabang sa tuyang maging mabinunga. Pero kung dai ka magtugot, kung maging matagas ang puso mo, sarado ang isip mo, dai magiging mabinunga ang tataramon kan Diyos. Minsan, iyo iyan ang kabuktan niya. Pero pwede tang punduhon, ulangon. Tatalingkas kita. Hindi kita, pigpipirit kan Diyos. Pero may yaon dyan so elemento na kita sumadesisyon. Yaon pero may so elemento na kita maako. Pag inako mo yan, nagkukooperar ka. Kaya ma-examine kita, ano ang nangyari sa mga nakaaging panahon sa buhay ko kan tataramon kan Diyos. Nadang tadigdi, ang pinaka-importante sa proseso, enot, dapat nagdadangog. Ang pagdangog, bako sa na itong nakadangog kakisound. Pwede kayang makadangog ka. Halimbawa, nadadangog ako nindo nagtataram. Pero daay man nindo nasusundan sa pagtataram ko. May disturbo sa isip nindo, sa puso nindo. Tibaad mo niyan, may nangyari dyan sa isip mo, sa puso mo. Nagpaparahadit ka, kan akit mo na may problema. Naghahadit ka, kan kamugkakan sa pamilya. Igwa kang mga kung ano-anong yaon sa kaisipan mo. Nag-iisip ka kung paano maging marayan sa imong negosyo. Nag-iisip ka kung paano maging maugma. Nag-iisip ka tibad kan masunod na bakasyon o kung ano. Kaya, pwedeng may nadadangog ka pero daay mo nasasabutan. Kadaing lugar, so tataramon kan Diyos. Kaya ang pagdangog, intentional. Intentional, may intention ka. Matao kang eksperso, hahalion mo sa mga kaulangan. Tanganing maging malinaw ang pagdangog mo, bawasan mo muna, so ribok kan isip mo, asin kan puso mo. Takonpirming maribuko ng isip dyan, asin ang puso, ding lugar, ding panahon ika magdangog. Ang nadadangog mo sound, pero daig ka nagsasabot. Halimbawa, urual daw, paano kita matalubo sa pagdangog kan tataramon kung ang nakakapano sa tuya, uya na mga gadget, agad-aga pa sana, iyo natulos ang pighiling ta. Ano do kung nag-text si ano do kung, nagapod pala si ano. Pigo para bantayan ta kung ano-ano, sige ta sa nang scroll. Manglaylay ng pighiling ta dyan, nagtitiktok kita, igwa dyan kan manglaylay, may reels, etc., may Facebook, may YouTube, etc. Dakulon ang entertainment, dakulon ang ribok, dakulon ang disturbo, na daing lugar na, so tataramon kan Diyos, na madangog kan tao. Sa nag-enjoy so tao duman sa internet, kung ano-anong pasalian yaon, kung anong entertainment, kung ano-anong advertisement, kung ano-anong mababakal mo. Yaon ka duman sa Shopee, yaon ka kung sain-sain, nagpaparahanap ka kin mababakal, etc. Kung anong disturbo. Kung iyong iyo yan ang laog kan isip kan puso ta, daing panahon magdangog. Kaya daing ka magiging mabinunga. Kaya, igwang intensyon na pagsasabi, igwang personal na pagpili, ikaw mismo ma-decide, daing mo na ini, mapundo mo na ako, madangog mo na ako, matao kong panahon, pagdangog sa Diyos. Kaya, kaipuhan, tunay kitang nagdadangog. Ikadawa, iyan na pagdangog na, bakusan ng pagdangog, kundi nagsasabot. Ano ang kinaibakan sa impormasyon? Pigisan, may pagsasabi kitang, may naaraman kita, nag-adal ka, nagbasa ka. Ngayon, so ngunyan, alimbawa, ang impormasyon mo, yaon sa isip mo, so inot ngayong binasa, hali ngayon ito sa libro ni Propeta Isaías. Ang versikulo ngayon ka ito, siring ka ini. Ang gustong sabihin ngayon ka ito, arog ka ini. Ang kaaraman, bako automatic na nagsabot ka. Ang kaaraman, halimbawa, nag-adal ka, science o math or whatever, siring man ang tataramon kan Diyos. Ang kaaraman, impormasyon sana. Yaon dyan sa isip mo.
kaaraman sana, nag-adal ka man kan tataramon kan Dios, iningi ang tataramon ini, aling ini sa lumang tipan. Iningi si Propeta Isaías, nabuhay ini sa siring kaining panahon. So kamugtakan niya kan ini isinurat, araw ka ini so kamugtakan sa sitwasyon kan banwanin ni Israel. Iningi sinabi, araw ka ini, etc. Pero nabago ka daw. Igwa kang impormasyon. Pwede mo maipahayag iraray, maisabi mo. Kaya so iba, turuomon ang bersikulo kang Biblia. Pero ang hapot, nasabutan daw. Minsan na-eksplikar, pero nasabutan daw. Iba man ang kaaraman na pwede mong isite, pwede mong ipahiling, pwede mong ikot, pwede mong i-perform. Pero ang pakasabot, iyo ang pagtugot, garo baga titugutan ta sa Diyos, na ining mga bagay na naaraman ta, ining mga impormasyon, ining mga nadadangog ta, titugutan ta na mabago kita. Kaya minahanap kita nin panahon, sutunay na paghurup-hurup. Ano ang pigsasabi ka ining tataramon ngayon sa ugali ko? Ano ang pigsasabi ka tataramon ini sa sitwasyon ko? Anong pigahagad ka ini? Ano ang relasyon ka ining tataramon sa buhay ko? Igwanin paghurup-hurup, titugutan mo na itong mga impormasyon na ito, dahil mo sa napagsarayon sa isip, kundi tugutan mo na mabago ka. Itong mga inadalan mo, itong nadangog mo, magiging paagi tanganing matabangan ka na matransformar. Nagiging parte kan sa imong eksperyensya. Tinutugutan mo na ining mga impormasyon na ini, tinutugutan mo na maging parte kan eksperyensya mo. Halimbawa, nadawag ta, magpatawad ka. Bako sa nang sarong misis, kundi daing bilang ang pagpatawad, padagos ka na nagpapatawad. Daing mo masasabutan ang tataramo na pagpatawad, sagod na daing ka nagpatawad. Gusto sabihin, so tataramon kan Diyos, tugutan mo na maging isa mong eksperyensya. Kung sige mo sa nagdangog, magpatawad ka mo kan sa indong mga kaiwal, patawanon nindoan may mga sala sa indo, inusinda. Pagdai yan naging parte kan eksperyensya mo, dai mo yan nasasabutan, dai ka magiging bambinunga. Pero pag tinugutan mo, subuot mo, suisip mo, mamamatian mo kung ano ang pagpatawad. Mamamatian mo sa kagianan. Mamamatian mo sa pagkatalingkas mo. Mawawaraan na sa gabat. Mawawaraan na sa langit, sa kulog. Dahil nakapagpatawad ka na. Masasabutan mo kung ano ang dalan kan Diyos. Kung iyan tugutan mo na mangyari, maging parte kan sa imong eksperyensya. Halimbawa, kung talagang na-experiencean mo, yan, naging mabinunga. Ano sa bunga ka ito? Not nagbunga ito sa puso mo, sa isip mo, natalingkas ka, naging mogma sa buhay mo. Wala na sukulog. Maray na sa paghiling mo. Malinaw na, bako nang magabat ang puso mo. Nagbunga ka. Naging maray na sa relasyon mo sa iba. Dahil sa pagpatawad mo, naging mabinunga ka. So sa imong pagbabago, nakatao, nin tabang, nin serbisyo duman sa imong kapwa. Kaya kung nababago kita, nagiging mabinunga kita. Halimbawa, nabago ka, dati kuriputong ka, maski sa sandiri mo, migwa ka man na kwarta, migwa ka man kung akipambakal na maray na kakanon, pigpipili mo sa nasubaratuhon, maski ka maghirila nga mo magasto. Pero kung nakanod ka na kan pagiging matinao, minsan igwa kang diit sana, tatao ka maghiras, nawara na sa imong pagkamaimot. Tatao ka na magtao. Duman mo ma-experiencean so kaugmahan kan pagtao. Pero sagkod na kuripot ka, sagkod na malamangon ka, piga para isip mo sana na ika makaabante, ika makaganansya, pero may kang lamang, dahil mo masasabutan so kaugmahan kan nagtatao. Taigmo mga taong malamang, mapanglamang, dahil tatao kan pagtao. Gusto niya pirmi, sudit sa ng ikatao niya, dahil siya manganaan. Dahil niya masasabutan kung ano ang kaugmahan kan pagtao. Pero igwa mga tao na minsan diit,
dit ang pagsadiri, minsan dit ang resources, tatausin na magtao. Dahil namatianin na so kaugmahan kan pagtao. Kaya so katukduan kan Diyos, so tataramon kan Diyos, sagkod day mo tinugutan na maging parte kan experience mo, daay kang babago, daay kang magiging mabinunga. Ang bunga, natural na konsekwensya, kung ika nagdadangog, asin nag-aadal, nagsasabot. Nagsasabot. Natural iyan na konsekwensya. Nagdangog ka muna, nagsabot ka, asin nagiging mabinunga. Mga tugang, sabi ko kasubago, dahil kita madisganar. Kita, sa mga klase kandaga, sa klase ng disposisyon sa pag-ako, sa pag-resibi, kan banhi, kan tataramon ng Diyos. Minsan, bako man kitang, static. Minsan, garo kita daga na, so pigtitikmakan, so dalan, minsan garo kita daga na magapo, minsan kita garo daga na matunok, minsan daga kitang matubang, minsan kaya iba-iba ang pig-aagihan ta, minsan day ta nadadangog sa Diyos, so tataramon kan Diyos, tan napupuot kita kan mga problema, kan mga kadipisilan, kan mga pangangaipo. Minsan, araw ka ni, nadidisturbo tulos kita, etc. Gustong sabihin, manglaylain ang kaulangan ta. Manglaylain ang kaagaw, kan tataramon, kan Diyos. Minsan, magayon ang pag-receive, ang pag-akot ta kan tataramon. Minsan, magayon ang disposisyon ta. Pero tandaan ta, kundi kita nagiging mabinunga, magbalik ka duman sa paratanom, magbalik ka sa parasabuag, iyon kagurangnan, magbalik kita duman sa iya, magdangugiraray kita, maghagad kita nin mga grasya, tanganing itong sinabuag niya maging mabinunga. Garo baga mabalik kita, titaraman tagiraray sa kagurangnan tabami ako. Minatugot ako na bagon mo ako. Minatugot ako na maging mabinunga ako. Babayo ubuon kan kagurang nana at amanonan sa imong disposisyon. Tanganing sa mga naaraman mo na yaon sa payo, magpasiring sa imong puso. Hali sa puso, magiging mabinunga sa imong trabaho. Iuyan subunga. Kaya maglaom kita sa karahayan kan Diyos, sa pagkamatinao kan Diyos. Bakong pirit, bakong pwersa na nagiging mabinunga kita, kundi natural na konsekwensya kung minasunod kita sa Diyos. Lugod ining mga tataramon kang kagurangnan ngunya na Domingo, magtaw sa tuyan ng inspirasyon na mabago kita, maging mabinunga, asin maging maugma ang buhay ta. Matindog kita sa pagrukyaw kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon daggikan sama, baw kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin nanitaw, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sa God sa kagadanan na sinilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin magadan, ansayang kadadain daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sama asin sa aki, siya kay baka nama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa pagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako din pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat din mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen.
dakulaan pagsarig na dadangugon kita kanama. Idulot niya to sa iya an satong mga pamibi asin pag-arang. An simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, giyahan kan Espiritu Santo, na sa indang pangingawa na magdakulan bunga ng katanusan, pagkamuot asin kaditinungan sa kinaaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa mong pamibig. Tanganing bilang sarong komunidad, magtalubo kita sa pagkamatinios, pagsabot sa kapwa asin pagpapatawad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugan sa mong pamibig. Tanganing ang pagkamakapasaliri asin labis sa pag-ambisyon, day magpaalos kan katataramo ng Diyos sa tong pamuhay-muhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugan sa mong pamibig. Tanganing ang mga naghihelang, makamati kan nakakaumay na kapangyarihan ni Kristo, asin ini mapakusog kan sa ilang paglaom, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugan sa mong pamibig. Tanganing ang mga gadan, magugma sa liwanag, kagaya-gayahan asin katuninungan sa langit, sa kod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugan sa mong pamibig. Ipamibi man niya to ang mga intensyon kining Santa Misa, siring man ang sa tuyang mga kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Langit no na ama, tabangi kaming mamidbid an banhi kan sa imong tataramon na naghihiro sa samong buhay. Dai man lugod kami mapurisaw kan mga kasibutan nin kinaban, kundi maging mahigos sa paglingkod sa imo para sa kadakol na ani huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Mamibi ka mo mga tugang tanan sa ko asinan sa indong atang maako malugod kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnan atan sa iyong mga kamot, para sa kaumawanasin kamurawain kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan hilinga ang mga atang kan namimibing simbahan asin pakinabang na ini itugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta sa siring na pagkahera, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo ang paratubos man sana. Binot mong
makisumaro siya sa samong kamugtakan maliban sa kasalan. Tanganing mamuutan mo sa mo, anamutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkasala nindai pagkuyog. Kaya kami man kagurangan kay bakad gabos nangeles sa Santos, nagpapahayag sa imonin pagtubod, maugmang nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo, ang langit na sindaga, panokan sa imo, kamurawayan, usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan. Paladanan minaligig sa ngaran kan kagurangan. Usana, usana sa kaitaasan. Usana, usana sa kaitaasan. Usana, usana sa kaitaasan. Kagurang na ni kananggad ang banal, murabot nin gabos na kabanalan, kayining mga atang namimibi kami. Pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasuliban sagod sa pasyon. Nagkwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuaman niya nin kalis sa singraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin maginom kaini. Tinan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. At magkagadan mo kagurangan, ipinapamaret kanya mo. At pagkamuhay mo liwat, ipinapahayag. Sa na ikaw, Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang na sin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbanan na kalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyang esposo,
kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanig maging keras, kambuhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman. Huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen, amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugo na sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian nangangahas kitang magsabi. Asin, pagtawanon mo kami sa samong mga kasalanan. Sirit na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa Asin, hare kami pagdarama sa suko, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa maaldaw niya mo ang katuninongan tangani kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan isin man ligtas. Sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglama sin pagdatong, kan sa mong paraligtas na Sesu Kristo. Ulita sa imong kadean, asin at kapangyarihan, siring man at kamurawayan, sa mga kapanahon na. Yesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo. Ang sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan ko din pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace. Cordero ka Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinlaban.
Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurang nan bako ako maninigo na ikamagdagoy sa kuyang harong. Alagad magtaram kasanasan sa kong kalag maumayan. At sa buong puso magpapasalamat. At sa buong puso mag-uumang. Ipag-usiman-simong kagayunan, isasaysay balaunin kagurangnan. Kaibatan ka sa kaugmahan, sabay kita nalawon sa kadifisilan. Nagsagdo sa bukod, nin pagkamon, nagpuka sa panahon na maabot. Huli sa pagkamuot-ubot, ang gabos na haman na uutong. Minagian at sayang buon, kagurang na uyakas ako. Kaibata ka sa kaugmahan, sabay kita naglamon sa kadifisilan. Nagsagdo sa bubot, nin pagkamuot, nagpuka sa panahon na maabot. Huli sa pagkamuot-ubot, ang
Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, namantang ang mga atang inako, huli kan pakisumaro sa misteryo, magtalubo ang bunga kan samong kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi para sa nagkapirang paisi. Paisi po para sa mga kapamilya kan mga nilubong kan taon 2011 hanggang 2012 sa Legazpi Catholic Cemetery na nag-exhume na pakiasikaso na po kan mga restos kan sa inyong kapamilya bago po mailaog sa common ossuary. Kamasarong taon na po silang na-exhume poon kan Mayo 30, 2025. Mataw po kay sarong bulan na salang palugit para makasikaso pa bago ilaog sa common ossuary. Para man po sa mga kapamilya kan mga nilubong sa Legazpi Catholic Cemetery kan taon 2014 hanggang 2015, ma-exhume na po kan mga restos. Nakalaagman po sa mga tarpaulin sa may gate kan sementeryo at sinakapost man po sa FB page kan Legazpi Catholic Cemetery as in St. Raphael the Archangel Parish, Legazpi City, ang pangaran kan mga na-exhume na restos. Magpasirya lang po sa opisina kan parokya para sa ipang detalyes. Makisumaro sa Ministry of Altar Servers sa St. Raphael the Archangel Parish as in makisumaro sa banal na liturhiya na may paggalang, debosyon at sinkaugmahan. Iniimbitaran ang gabos na kaakian na buot umayon sa paging altar servers. Requirements: baptized Roman Catholic, has received the sacrament of First Holy Communion, male, 9 to 15 years old, resides in any barangay under the pastoral jurisdiction of St. Raphael the Archangel Parish, willing to undergo formation and attend practices, meetings, and ministry activities, komitido sa maimbod na paglingkod sa panahonin banal na misa, asin ipang mga selebrasyong lituriko, parent consent letter, iguan pagtugot kan sarong magurang o guardian, recruitment period, July 6 to August 10, 2026. Para sa ipang detalye, mag-upload sa numero 0917-179-8230. Magkakaigwa po ng Paris Renewal Experience or PREX Seminar sa maabot na Hulyo 24, 25 at 26, 2026, alas 5:30 ang hapon. Iniimbitaran po ang may edad 18 anyos pataas na mag-atindir lalo na ang mga bagong miyembro kan LECOM, lay ministers as in altar servers na dahil pa nakapag-atindir kan PREX. Magpasirya lang po sa Good Shepherd's Hall. Sa maabot na August 4, 2026, Martes, alas 8 nin aga, kay Fiesta ni Saint Jean-Marie Vianney, patron of saints, sa Cathedral ni San Gregorio Magno Albay, ordinahan Sagradong Order kan Presbyterio, Sacred Order Presbyters, Sinda Reverendo Junel Ramoso Argamosa, akin ni Mr. Elpidio Redrino Argamosa, as in Mrs. Nympha Ramoso Argamosa, kan Barangay Inamnan Pequeño, Ginubatan Albay, Parish of Our Lady of Assumption, Ginubatan Albay. Reverendo Matt Jason Naaglatore, aki ni Mr. Johnny Lorenzo Latore, as in Miss Margie Naaglatore, kan Barangay Kabangan, Kamalig Albay, Parish of St. John the Baptist, Kamalig Albay. Siringman o ordinahan bilang diakono, sinda seminarian John Roger Rodriguez Avila, aki ni Mr. Sulpicio Oliquino Avila, as in Miss Winifreda Rodriguez Avila, kan Purokdos Cabraran o Villar Albay, Parish of St. John the Baptist sa Villar Albay. Seminarian Leonardo Avila Canuel, aki ni Mr. Leoncio Baldonado Canuel, as in Mrs. Cristina Avila Canuel, Candanao, Pulangi Albay, Parish of Our Lady of Guadalupe, Lidong, Pulangi Albay. Seminarian Ray Bondok Madrigalios, aki ni Mr. Renato Lorente Madrigalios, as in Mrs. Maria Lourdes Bondok Madrigalios, kan Purok 3 sa Lugan, Kamalig Albay, Parish of St. John the Baptist, Kamalig Albay. Kunigaman po kamo na arama na kaulangan para sila maordinahan, pakipaisila sana po ang chancery sa lalong madaling panahon. Ladies Donors, July 6,
Mr. and Mrs. Adrian and Andralyn Arianda and family, 1,000. July 7, Josephine Lee, 500. July 8, Anonymous, 1,000. July 9, Ma'am Sarte, 1,000. July 10, Anonymous, 4,500. And another Anonymous, 1,050. Nagpapaisis at nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Parish Priest. Matindog na po kita para sa pagbendisyon. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Bendisyonan kamo nin Dios na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pinili